Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win meṛqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Lḥaram baba d layas mi ɛeddaɣ tilas. Ẓriɣ lɣerba-w tḍul, lɣerba-w tḍul. Asmi i yebɣa uɛessas nettmeẓra kul ass. Nekni d leḥbab neddukul, neddukul. Ma d tura terbeɣ lsas kulci bniɣ fell-as. Rriɣ-as tablaṭ i wul, tablaṭ i wul. Lɛeslama-nnek a babur azegzaw-inu, a winna yeddelwiḥen, yeddelwiḥen. Sslam-ik uzmeɣ, awi-t lamana siweḍ-it, awi-t akk i yiɣriben, i yiɣriben. Ini-as i yitbir ṣṣur ɣur-k di leɣrur. War yelli-s n medden, n medden. Ini-as i yitbir ṣṣur ɣur-k di leɣrur. War yelli-s n medden, n medden. Ay aqlala. Très bien. Gerrez. يعطيك الصحة. Ah, bien, fort. Bda fell-ak. Aywa. Akka, mbeɛd ad s-nexdem ikal bien. Ouais. Ah. يعطيك الصحة سي فاكس. Amek tgerrez? Ah, fort. Bien. Tḥuǧer akk les affaires, rien du tout. Yeḥma lḥal daxel-in. Ḥetta ya ḥbibi. Tanemmirt. Très bien, يعطيك الصحة. Ad s-nsel? Bien sûr. Azul. Ay aqlal asbab ur La gamme telha? Telha la gamme. La gamme. Ayen ur teččiḍ ara. Neɣ tugadeḍ mi ara ak-ḥelǧeɣ ara di tgulla-inek? Ččiɣ. Tili-s d tawant. Ihi ɣelṭeɣ, ur k-ssineɣ ara. Ur ssineɣ ara učči-inek. Ma tura d-tawiḍ amaynut. Dayen ɛyiɣ. Ɛyiɣ i lehdur-agi-inem. D lehdur n wass-a, d lehdur uzekka, d lehdur slawsel azekka. Ini-d amaynut. Iḍelli tekkreḍ teskerwḍeḍ truḥeḍ. Meɛna tura tesɛiḍ axxam anda tettnusuḍ, anda tettetteḍ. Xẓer kan tura. D lehdur-inem am lehdur-ines nettat. Kif kif. Ad as-tiniḍ d takent-inem. Ur telli ara d takna-m. Ya. Ad swiɣ d takent, ah? Ur twalaḍ ara d taknit i d-terniḍ fell-i. Meɛna sɛiɣ lḥeqq. Nettat tefka-yi-d ayen ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ. Tefka-yak aqcic. Mačči am nekk teqqur tɛebbuḍt, ur ttarweɣ ara. Xẓer kan. Est-ce que d lehdur? Lehdur-agi-inem am lehdur-ines nettat. Kif kif. Ɣef annect-agi-nni i bɣiɣ lembat-inu deg usensu. Ruḥ, tawwurt teldi. Awi. Wigi d lehdur ara yi-d-tiniḍ. Ula ma tɛawed-as. Semmeḥ-iyi a weltma, wellah ma zemreɣ ad m-d-qedceɣ. Ɛni d tinebgit nekkini? Aql-iyi am akken deg uxxam-iw. Lukan kan ur yi-d-yerni ara Mennad lhemm-is. Yeqqaz deg-i irennu. Twalaḍ a weltma, nneqlab yessi teswiɛt deg yiwet dqiqa. Wellah ma yumneɣ. Ur yumineɣ ara amek Mennad yezmer ad m-yexdem akkagi. Mi tura i fehmeɣ. Mi tura i fehmeɣ Kamal ayɣer t-yerra d acrik-is. Akken i xeddmen d ixiddes. A weltma, irgazen akk kif kif-iten. I wayetma ɛziz, ha? Zzuɣuren-tent seg umeẓẓuɣ. Ttwaḥeqreɣ deg yixxamen-nsen. Ṛwiɣ lḥif deg uxxam-iw. Ur claɛen, ur neẓmen. Meqqar nitni, hennant tilawin-nsen deg yixxamen-nsent. Hennant, tawaɣit-nsent i hennant. Meɛna afast kan. Ttxelliṣent ula d nitenti. Attan yiwet seg waṭṭan ar wayeḍ. Abu, ttxil-k, semmeḥ-iyi. Ula d nekkini aql-i deg-s. Meɛna d urfan i d-yessenṭaq. Ur fhimeɣ ara. Ma tayeḍ. Attan am tin akken i s-yeqqaren, win ur nesɛi dderya yugad ad yenger, win i ten-yesɛan yerwa amdegger. Tesɛa sin warrac, win d-yeffɣen si lḥebs wayeḍ ad yekcem. Tufiḍ-iyi-d aql-i wehmeɣ. Tugi ad tekcem aqerruy-iw. Amek? Amek atmaten ad ččen lḥeqq n yesmatsen? Amek? Ttun ɛni belli ula d nitni sɛan tullas? Ah? Lukan ttxemmimen. Lukan ttxemmimen mačči akka. Lukan ttxemmimen yili atmaten-iw ur ssedramen ara axxam n lejdud i wakken ad bnun fell-as. Yili Mennad ur ixeddem ara tacmat-agi i d-yexdem. Yelli Kamal, kemmini ur kem-yettaǧǧa ara akka i telliḍ akka. Annaɣ a weltma, annaɣ a Wrida. Kamal, tettuḍ ayen yexdem Kamal? Kamal ayen yexdem, ukan ad ḥkuɣ i wedrar. Ad ḥkuɣ i wedrar ad yettruy. Wekkel-as Rebbi a weltma. Ad ten-id-ihdu Rebbi d ayagi kan. Ay, kkreɣ ad ɛeddiɣ. Ala ttxil-m a weltma, ttxil-m. Qqim ciṭuḥ yid-i. Ad ruḥeɣ ad sfeqdeɣ s axxam. Ur tettu ara ad awḍeɣ ad kem-weṣṣiɣ. Thella di ṣṣeḥḥa-im, axaṭer ma truḥ ṣṣeḥḥa-im, ihudd uxxam-im. Ur tettu ara tesɛiḍ mmi-m. Aql-i huddeɣ yakan a weltma. Ayla-k ad d-yeqqimen. Mazal ala ciṭ ifadden-agi sɛan nnif. Nabil ur t-walaɣ ara anda yella. Atan di texxamt-iw. Yewwi tilifun-iw, atan yedha-yis. Anwa akka? Anwa tebɣiḍ ad yili, d Mennad? Xaṭi, Mennad zgelli i d-isawel, yenna-yi-d aql-i beɛdeɣ, ur d-yettas ara ass-agi. Anwa akka? Lli tawwurt, d nekk i d Mennad. Anwa tebɣiḍ ad yili nniḍen? Meɛna tsawleḍ-iyi-d zgelli, tenniḍ-iyi-d yebɛed wanda telliḍ, ur d-telḥaqeḍ ara. Neɣ tenwiḍ-as imi d tabuhalt neɣ d tamuḍint ur ceffuɣ ara. Acu-ten lehdur-agi? Ay kecmeɣ, kecmeɣ. Ɛli tura tawwurt neɣ maca ad tt-nerẓeɣ. Ma tebɣiḍ ad tt-id-terẓeḍ, rẓ-itt-id. Ayɣer ad tettɛeggiḍeḍ fell-i? Muqel ak-iniɣ yiwen n wawal. Ruḥ ar tin ukud telliḍ, ɛeggeḍ fell-as. Mačči ar ɣur-i ad d-truḥeḍ ad k-jemɛeɣ. Ilanim, ara ldi-s tawwurt, xsu cciṭan. Ur tt-id-telliɣ ara. Telzem-iyi tkeffart ar d-yens berra. Ur d-yekcim ass-agi ar dagi. Wukud akka telliḍ dinna? Ah? Heddreɣ nekk akked Lwiza. Tusa-d ad yi-twanes ad tens yid-i. Nniɣ-as akka i wakken ad iruḥ, bac ad yeqqim dagi. A Mennad, ur ttugad ara, aql-i yid-s. Ẓriɣ-tt tehlek ciṭuḥ, usiɣ-d ad tt-wanseɣ. Muqel, tura ma tebɣiḍ ad d-terẓeḍ tawwurt, xas rẓ-itt-id. Win ur nsell ara s tecmat-agi txedmeḍ, ass-agi ad isel. Aya, ya nɛeddi ar tkuzint meqqar nkemmel awal-nneɣ. Ay, ciṭ tɣeẓẓaḍ-as. Rǧu kan, rǧu. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Sin yexxamen, nekk i lembat i wass-agi deg usensu. Ansuf yes-m s axxam-im. Azul. Azul. Ad s-tiniḍ d targit i ttarguɣ. Umineɣ ara d-yaweḍ wass-agi. Awi-d ad kem-id-skuṭṭfeɣ akken ad tḥulfuḍ belli d tidet. Skuṭṭef-itt i wakken ad s-d-qqimen d ismektiyen. Yah! Tanemmirt-ik mi yi-zenzen. Yakk ad trebḥeḍ fell-as. Nekk ad ɛeddiɣ ad ken-ǧǧeɣ. Attan tsarut. Ad ɣ-ismel Rebbi deg wayen yelhan. Ncallah. Ruḥ di lehna. Qqim ad teɛyiḍ. Tanemmirt a Kamal. Tanemmirt. Testahleḍ akter n wannect-a. Ur skiddibeɣ ara a weltma. Niqal kukraɣ mi akken i d-tsawleḍ, ur ẓriɣ ara amek i d-ruḥeɣ. Tanemmirt imi tqableḍ leɛraḍa-w. Aṭas i sɛiɣ ad m-t-id-iniɣ. Ẓriɣ a weltma Nasira. Ẓriɣ aṭas i tesɛeddaḍ am kemm am Wrida. Yiwen uɛekkaz i kent-iwten. Akka. Tuzzma mačči fell-aneɣ, fell-as. Ur nelli d yir aẓar. Ur nelli d yir tafamilt i ɣ-d-ifkan. D timetti kan i ɣ-yerran akka. Ɛni mi k-id-twalaḍ akka, ad s-tiniḍ nekk wacu i yi-yuɣen? Ɛni nekkini hennaɣ a Nasira weltma? Tebdiḍ-iyi-d ass-nni awal, ur t-id-tkemmleḍ ara. D acu ara m-d-kemmleɣ? Seg wass-nni ar ass-agi, a weltma ɛzizen, yella wayen i d-irnan. Tenniḍ-iyi-d dakken temsebḍaḍ kemm akked wergaz-im. Lliɣ zewǧeɣ, iruḥ yessen tameṭṭut nniḍen. Zeɛma umayen-agi iɛeddan, ihda-t-id Rebbi, yuɣal-d s axxam. Nniɣ-as maɛlic, ɣef yelli ad qebleɣ kullec. Teẓriḍ tayemmat ma tesɛu dderya amek. Ziɣ mani yuɣal ar tigad-is, yuɣal ar txiddas-is. Kullec yettwabna s lexdeɛ. Amek yuɣal-d bac akkenni ad iɛawed ad kem-yeǧǧ daɣen? Tagi d tiselbi. Mačči d tiselbi a weltma. Wagi d lehlak ur nesɛi ddwa. Akka. Kif kif-iten akk. Ini-as win umi teḥkiḍ ad k-d-iḥku akteṛ. Kul wa amek i iga. Yella wa tettraǧuḍ ɛni? Ala. Yella nima Nasira weltma. Ugadeɣ ad yini amar d Mennad. Teẓriḍ ukan ad d-ikcem i d-yaf dagi, ad s-yini d nekkini i yellan deffir iɣeblan-is. D tidet, tesɛiḍ lḥeqq. Yezmer ad yili d netta. Xaṭer yeǧǧa tisura-s dagi deg uxxam. Ur s-tt-id-ldi ara a Nasira. Tqelliq ara iman-im. Ur s-tt-id-ldiɣ ara. Ad iqqim dinna. Ama d netta, ama d wayeḍ. D netta ad d-isawalen ɛni? Wali kan. D netta. Anef-as. Ad iṣun imi yeɛya ad yessusem. Zik, lliɣ ttḥezzibeɣ, ttqadareɣ, ddiɣ-as di rrḍa. Ass-agi mi akka yebɣa tigi, ula d nekk ayen yebɣa bɣiɣ-t. Netta ixemmem nneḍra-s, nekk ad xemmemeɣ nneḍra-w. Tesɛiḍ lḥeqq. Yexdem deg-went, am kemm am Wrida. Anef-as ad ixelleṣ. Kif kif-iten akk. Atan waqila iruḥ. Yella nima Nasira, i tsemḥeḍ ad ruḥeɣ. Ugadeɣ ad d-yuɣal i d-yaf daɣen dagi. Yak teẓriḍ ukan i d-yaf dagi di lǧirdin kuk i yellan deffir iɣeblan-is. Semmeḥ-iyi kan leɛtab-im di leɛnaya-m. Ssmaḥ a weltma, ula d kemm yella wacu teḥwaǧeḍ ur tettu ara a weltma Nasira. Aql-iyi dagi zdat-m. Tanemmirt. Dayen, ttxemmim ara aṭas a weltma di leɛnaya-m, dayen. Ncallah iɣeblan ad kfun. Ncallah. Ama fell-am, ama fell lɛibad merra. Ncallah. Ncallah. Ruḥ di lehna. Acḥal? Ha? Ha. Tanemmirt. Cukkeɣ nekk a Mennad, aql-ak tuɣaleḍ akk d awraɣ. Tfesxeḍ yakk. Awa, tagi tebɣa ad d-tini kra. Ha? Tura, ma d agla tettmeslayeḍ-iyi-d ɣef uxeddim, ad k-id-iniɣ tidet. La ma sliɣ-ak-in akk. Ad ak-iniɣ, xdem am dadda-k. Dawi aṭṭan s waṭṭan, dinna tafeḍ ḥellu. Ma yekka-d ḥellu seg waṭṭan, alamma d ḥellu yessaḍanen. Aɣ awal-iw ad trebḥeḍ. D tidet akka i d-qqareɣ. Awi-d ukan. Akka ziɣ sefruyeɣ-d taqernust-agi. Ass-a, tameṭṭut ma tebda-yak-d uguren, rnu-yas tis snat ad tqeɛɛed. Ma bdant-d i snat, rnu-yas tis tlata. Awa, keččini teččiḍ ul-ik. Ur terniḍ tasa-k. Nekk ad ak-id-qqareɣ tenger. Keččini ad yi-d-teqqareḍ acḥal i d-teǧǧa. A wlidi, kečč ad tt-ittwalin kan tenger. Tesseɣliḍ-d ddla f uqerruy-ik, d aya. I leɛnaya-k, ur ttkemmil ara akka, a gma. Ur ttkemmil ara. Ɛumen lehmum-iw. Azul fell-ak. Azul. I leɛnaya-k, Mass Kamal, ata dagi? Atan dagi, anɛam. Mṣeḥ atan réunion, madame. Ah, réunion. Ẓriɣ ma ad iɛeṭṭel. Normalement ad iɛeṭṭel kra. Maɛlic, ad t-rǧuɣ. Maɛlic. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Wlidi, Wrida meskint, attan ara tettenṣal, aserwas. Ur tettɛeṭṭil ara ad tenqer. Anta ixef-is meskin Nabil? Keččini ad yi-d-teḥkuḍ ɣef tejririn. Ma fehmeɣ lehdur-ik, d Nabil i k-iɣaḍen, mačči d Wrida. A wlidi, win yemmuten yemmut. I yettɣaḍen d nekkni i d-yeggran i tmetti-agi tura. Akka i d-nnan. Ḥkiɣ-tt i ubibiḍ. Awiɣ. D wagi d awal ara yi-d-tiniḍ. Wala, mazal dqiqa dagi. Allô? Oui. Ṣubb-d, aql-i di la réception. Nniɣ-ak ṣubb-d a Kamal. Tessneḍ-iyi, ya? Axaṭer lukan ad aliɣ mačči ḥaca keččini yeslen, ha? Ṣubb-d. Acu tebɣiḍ daɣen? Iṣurdiyen-iw. Mazal yewwiḍ ara waggur. Ẓriɣ mazal yewwiḍ ara waggur. U sya d tasawent, err mliḥ deg uqerruy-ik. Mačči ḥaca annect-agi i d-tettakeḍ, ah? Ma yella fehmeɣ ɣef annect-a, truḥeḍ-d ad tneḥleḍ. Ha? Wi m-d-yennan annect-agi? D targit i turgaḍ neɣ yella wi kem-id-isemmren fell-i? Wagi ɣef ayeg theddreḍ, lukan i yi-d-sḥercen, i yi-d-inin ad sxedmeɣ tawerqet-nni tewwiḍ akkenni. Tawerqet? Ad taḍsaḍ, ma ak-d-iniɣ. Tura ad tt-sxedmeɣ. Acu n twerqet i tesxedmeḍ? Tɛelmeḍ attan ar ɣur-i? Ɛelmeɣ attan ar ɣur-k, ih. Ula nekk ur xuṣṣeɣ ara tiḥerci. Wwiɣ tawerqet-nni xedmeɣ-as photocopie yerna légalisée. Ur umineɣ tḥerceḍ i wannect-a, ad s-txedmeḍ photocopie. Zik ur ḥriceɣ ara. Uɣaleɣ tɛelmeɣ tixiddas akked lekdeb sɣur-k. Wali tawerqet mliḥ. Ad tesɛu tawerqet mliḥ, wali-tt. Awi-d tawerqet-nni. Ma ur teḥriceḍ ara. Kamal, awi-d tawerqet! Ur tezmireḍ ara i wurar, meqqar. Ah, tḥeqreḍ-iyi. Acu mazal ḥeqreɣ deg-m? Mazal kan ad tḥeqreḍ iman-im. Yaxi nniya, yaxi. Oui, tesɛiḍ lḥeqq. Umbeɛd i k-d-werriɣ nniya. Muqel-iyi-d mliḥ. Teẓriḍ, ar taggara-agi yekcem-iyi lxuf. Ah, ula d kemmini. Armi qrib ad tawḍeḍ ɣer lebɣi n wul-im, tura yekcem-ikem lxuf. Jebdeɣ, jebdeɣ amirar, imi s-yekfa lwi. Ugadeɣ amir ixef-is atan ar ɣur-s. Ayɣer, yesɛa kra fell-am? Ulac s wacu ara kem-yeṭṭef. Mačči si tama n uzref, neɣ teẓriḍ belli Kamal, tixidas ar ɣur-s d llɛeb. I nekkini mi yeǧǧan bla duru, ha? Yella d acu d as-xedmeɣ? Yeɛni i la t-yettabaɛen acḥal akka ɣef yedrimen n Dda Ziri yugi ad s-ten-id-yerr. Yella d acu d as-yexdem? I tiyita i s-fkiɣ nekkini, mačči s yissan. Neɣ yella ttaṛ iɣelben wagi? Nniɣ-am, i Yani, iɛawed-am-d ɣef la villa-agi neɣ ala? Yessawel-iyi-d di tilifun. Yenna-yi-d amek l'appartement-nni, nniɣ-as ur n-teffeɣ ara. Ih, Dda Ziri d amuḍin. Ad t-yawi ar sbiṭar, netta d amejjay, ma d kemmini ad kem-yessufeɣ. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq. Teẓriḍ belli ur s-xemmeɣ ara i tagi? Ayen i kem-yurǧan, yurǧa-kem. Ṭṭef tisura n l'appartement, truḥeḍ ar din. Tesɛiḍ lḥeqq. Teẓriḍ, ma yella yessawel-iyi-d niɣ iruḥ-d, ad s-iniɣ dayen qebleɣ. Aql-ikem tfecleḍ akk. Ur tsetteḍ ara. Ma tebɣiḍ ad d-tekker tezmert-im. Yerna tenniḍ-as axemmem akked uqelleq, yak? Ḍegger akkin. Ula d Nabil meskin, ur yezmir ara ad kem-iwali akkagi. Ini-d, aql-iyi ad ffɣeɣ ar berra. Yella acu tebɣiḍ ad am-t-id-awiɣ ad teččeḍ? Xas akkagi ma d aglum i d-yehwa ara. D acu yessif fell-as? Ad ččeɣ. Anɛam. Ansi ara tɛeddi tleqqimt? Amek ad tt-sbelɛeɣ? Kullec deg-i yekkaw. Kullec deg-i yeqqur. Akken ad am-id-awiɣ ciṭuḥ n tasa. Telha tasa. Mi d-nniɣ ciṭuḥ n yaourt. Wigi fessusit. Qqaren-ak, kkes tacebbuḍt i win iǧehden. Lǧehd. Amek ara tili lǧehd ma dagi ur tsetteḍ ara? Ah, ruḥ tura kemmini ini-as i tkeṛṛust ad azekka ur tesɛi ara l'essence. Ah, tura ini-yi-d. I Nabil? Twalaɣ ara. Ɛni yeṭṭes? Ala, ur yeṭṭes ara. Nabil atan deg uṣalun. Wwiɣ-as-id akka ciṭuḥ n les jouets akka yetturar yes-sen. Yelha. Axaṭer meskin, ur yezmir ara ad kem-iwali akkagi. Ɛni nekk d lebɣi-w? Suref-iyi. Tura ad d-uɣaleɣ, ya. I leɛnaya-k a docteur, zemreɣ ad hedreɣ yid-k? Ih, meɛna f acu ara nemmeslay? Ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ fell-i neɣ xaṭi. Mi d-tkecmeḍ i s-nniɣ tagi yella wanda i tt-ẓriɣ. Meɛna ur cfiɣ ara anda. Nekkini d tameṭṭut n Kamal tamezwarut. D argaz n yelli-s ɛemmi-k. Yelli-s ɛemmi? Zik? Ah, yuɣal yeǧǧa-tt akken ad yuɣal ɣur-m. Akka i tella neɣ ala? Akka i wen-yenna, yeǧǧa-tt i wakken ad yuɣal ar ɣur-i. Yuɣal-d ar ɣur-i i wakken ad yawi ayen yebɣa. Umbeɛd yawed iruḥ. Yegguma ad yeɛyu di texnanasin-ines. Meɛna anef-as kan, ay ussan i t-yettraǧun. Ini-yi-d tura, ɣef wacu i tebɣiḍ ad nemmeslay? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ a ɛemmi-k n Tziri. Yerḍel-as iṣurdiyen i Kamal ur ɛad i s-ten-id-yerri neɣ ala? Ih, yerḍel-as. I kemm amek i teẓriḍ? Yak tellam di tallit-nni, temsebḍam? D ṣṣeḥ. Ssnen yiwet twerqet gar-asen. Umbeɛd tawerqet-nni truḥ ur tt-ufin ara. Mi truḥ twerqet, ulac ttbut gar-asen neɣ xaṭi? Akka i tella. Ruḥeɣ tikkelt iɛeddan ar ɣur-s, nniɣ-as ad d-terreḍ idrimen-is i Dda Ziri. Yenna-yak rriɣ-as-ten. Yenna-yak yerra-yas-ten. Iṣurdiyen ur sen-yerri ara. U tawerqet-nni attan ɣur-i. Tawerqet? I kemmini, amek i tt-id-tewwiḍ? Azul. Amek ihi? Nniɣ-am tikkelt-agi nesmed. Acḥal i ur nemẓer ara. Nesmed d tidet. Nniɣ-ak, tuffɣa-nni tikkelt-nni iɛeddan, rriɣ-as iffeẓ. Ala d afuṭi ma kahin. I tikkelt am winna i nruḥ ad nḥewwes, nekkes lqeqq i d-nesɛa ccɣel. U leqraya tenɣiḍ yis. Dayen, je te promets, ad s-nɛiwed. I tura, sani nteddu? Sani nteddu tura? Xlaṣ ṭumubil. Anwa newweḍ yelha. Yernu, imi acḥal ur nemẓer ara, cedhaɣ-kem aṭas. I kemmini? Tcedhaḍ-iyi? Xlan-aɣ ciṭuḥ. Tissin. Azul. Ata likli-inek, xedmeɣ-d ddubel-nni. Teẓriḍ, feqɛeɣ fell-ak, yerna mliḥ. Ayɣer? Ayɣer? Tenniḍ-iyi-d ad d-aseɣ send iḍelli, ur d-truḥeḍ ara. Yukan meqqar d akka i yella Faisal, ha yi-d-yefka portable-is ad k-ssawleɣ. A wlidi, ččureɣ d lecɣal ussan-agi. Iḥeqqa, tin akken ɣef wacu i k-d-hedreɣ, qrib ad tt-id-rnuɣ ɣer livret. Kečč d aya k-iceɣben, wellah ar testufaḍ. Bru i ta, uɣal ar ta. D aya k-iceɣben. Ah, ya lukan ad tt-twaliḍ akka d ṣṣifa. Anda d-banent tmiɛrufin-nni? D ayen ibanen. Ihi, ilaq ad tt-nwali. Akken ad tt-twaliḍ. Ass n azekka ad tt-id-awiɣ ad tt-teẓreḍ. Imi azekka ur stufaɣ ara. U yerna wellah ɣef ccɣel-nni-inek. Imi d-tjebdeḍ ccɣel-nni-inu. Ḥeqqa-nni ɣer yewweḍ. Neɣ ula d tikkelt-agi daɣen ad tefkemt i wayeḍ. Awa tikkelt-agi ad d-dhiɣ deg-s. Ur tqelliq ara yakk. Iḥeqqa, mi nehder ɣef tsekkurt-agi, ad k-d-mleɣ la photo-ines. Tuɣaleḍ-iyi-d am d tasekkurt-nni yak. Acu ara k-iniɣ? Semmeḥ-iyi kan. Allô? Azul a Mennad. Amek?